if na the person I vote for win, this time we have to join hands together. This is what they call all hands on deck. The spirit of Umoja. Whether you vote abi you no vote, you are suffering it. How many years I don dey talk say, how many years I don dey talk? Make una just keep quiet now. We don bring small solution. Shebi una hear say palliative wey my papa release now, dem don carry 45 trailer. Mélòó ló ti kù? Ah, ẹ̀yin èèyàn, pressure ti wà báyìí o. Ẹ dákun dábọ̀, ẹ súnmọ́ bí ẹ wá gbọ́ bí Just Adétóun bó ti ṣe ń takù bàbá Adébóyè, Sanwó-Olú, gómìnà ìlú Èkó, àti ààrẹ Bọ́lá Ahmed Tinubu látàrí bí gbogbo nǹkan ti ṣe ń lọ lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí lórílẹ̀‐èdè Nàìjíríà. Lákọ̀ọ́kọ́ ná, ó ní pé bàbá Adébóyè, wípé tí anybody bá fẹ́ di ààrẹ orílẹ̀‐èdè kan lọ máa ń bá bàbá Adébóyè, wípé gbogbo ẹ ti wá délẹ̀ báyìí o, kí bàbá Adébóyè náà káwọn náà wá ṣàánú àwọn mẹ̀kúnnù o, kó tètè dá sí ọ̀rọ̀ tí ń bẹ ńlẹ̀ yìí o. Èkejì ẹ̀wẹ̀, wọ́n ní pé tẹ́ ò bá gbàgbé wípé Sanwó-Olú tìlú Èkó, wípé ó sọ ń ta ìgbà kan o wípé 750 million naira làwọn ń pín fún àwọn ìyálọ́jà, àwọn ìyálájé. Àmọ́ Adétóun ní pé ìgbà tóun fi máa wọnú ọjà lọ, tóun lọ ń bẹ̀rẹ̀ sí ní interview àwọn ìyálọ́jà, àwọn ìyálájé, wọ́n ní pé ṣe ń gbáyìn báyìí pé kò fáwọn o. Àbẹ́ẹ̀ rí pé pressure ti wà báyìí. Wọ́n ní pé ààrẹ Bọ́lá Ahmed Tinubu náà, wípé ó débẹ̀ tán tàì débẹ̀ tán, náírà sí dọ́là gbogbo ẹ̀ bẹ̀rẹ̀ sí ní dọ ẹnu kọlẹ̀. Lọ́wọ́lọ́wọ́ báyìí, dọ́là ti wọ 2000 naira o. Ẹ̀yin èèyàn, ibo la fẹ́ yà sí? Bó la ti fẹ́ ṣèyí sí? Wọ́n ní pounds ti fẹ́ wọ 3000 tiẹ̀. Kí ló ń ṣẹlẹ̀ gangan? Kí ló dé? Ẹ wò ó, ẹ jẹ́ ń gbé Just Adétóun wọlé, kẹ́tún wá gbọ́ làbárí ọ̀rọ̀ lẹ́nu ìyá yìí o, torí gbogbo ẹ ti ń gbẹnu tán, ó ti ń lékenkà, bẹ́ẹ̀ náà ló ń pakasọ o. Ìkànnì tí Àdàbà Tẹlifíṣàn lẹ́ balẹ̀ sí bàgẹ́, níbi tá a ti máa ń mú wá fún yín àwọn ìròyìn yàjó yàjó, àwọn ìròyìn àjá balẹ̀ lọ́dọ̀ tí wọ́n ń bí náà lẹ́ ó ti máa gbọ́. Fún gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ò tí ì follow wa, àbẹ́ ò tí ì subscribe sórí ìkànnì Àdàbà, kí lẹ tún dúró dè? Ẹ dákun, ẹ dábọ̀, ẹ bá ń click lórí follow button tàbí subscribe button tí ń bẹ ń sàlẹ̀ fọ́nrán yìí. Bẹ́ẹ̀ ni aago kélébé kan náà ń bẹ lẹ́gbẹ̀ẹ́ rẹ̀, èyí ò gangan ni notification bell tí ó máa ta yín lólobó ní gbogbo ìgbàkúùgbà tá a bá ti ń ju fọ́nrán sórí ìlà yìí. Àdàbà ọ̀nà ní àsùngbẹ́ iná ń jó, ẹ̀yẹlé gbéra ńlẹ̀. Àdàbà a tún ti fò fẹ̀rẹ̀, awọ̀lú sọ̀lú dẹ̀rọ̀ pẹ̀sẹ̀. Just Adétóun. Who dey sleep? Who is there sleeping? Wọ́n ní ara ò rokùn, ara ò rádìyẹ, we no fit sleep. Kálárẹ̀ sùn kí pounds di three bay kárájì. Hey, kálárẹ̀ sùn. Make we go sleep before we wake up. Make dem say pounds don be three bay. We don dey do, we are putting heads together now. Papa, oya come. We just finished meeting. Shebi, shut up your mouth, olórí ibú. Is this the issue of you support Tinubu abi you support Obi? Eh? The person wey I vote for there, wọlé. The person wey me I vote for, the person wey I vote for, e no win. But wetin I wan do, even if na the person I vote for win, this time we have to join hands together. This is what they call all hands on deck. The spirit of Umoja. Whether you vote abi you no vote, you are suffering it. How many years I don dey talk say, how many years I don dey talk? Make una just keep quiet now. We don bring small solution. Shebi una hear say palliative wey my papa release now, dem don carry 45 trailer. Mélòó ló ti kù? You vote, you no vote. Are they exempting people that didn't vote and people that vote? We have solution o. Fellow citizens of Nigeria, we don see solution o. Solution e don dey. They say good thinking, good product. Yoi Shinai, Yoi Kangai. Eléri ibú ni Queen Mary. Ọmọ yẹn máa gbé ẹ, bọ́ yẹn máa du ayé ẹ kiri nìyẹn. Good thinking, good product. We have brought solution. Oh, hey, hey. The solution wey we first bring now. Redeem. Baba Adeboye is the first person that will help us. Pastor Adeboye, yes. With all due respect, sir, the number one person that is going to help us in this problem is Pastor E.A. Enoch Adejare Adeboye Tualesa. Ìpè àwa náà sì ń lónú àwọn ìpè yín. Ìpè àwọn bàbá wa tí ń bẹ láyé làwọn yẹn. Bàbá Adébóyè, we need you. Bàbá Adébóyè, Redeem Church, start tagging on Redeem member. Redeem is the biggest church in the whole of Nigeria. Na Redeem get the highest number of branches. So if government want to share anything now, nobody, before you count 10 houses, at least three people are going to Redeem. They should help us disburse to Redeem. Let them help us disburse palliative to Redeem Church. Redeem go help us share am. No, as people no fit go their local government. If you go local government, na only APC people dem go allow enter. PDP, LP, Sowore party, wọn ò ní gan wọlé. So Redeem is the first person that will help us. Let them call all the province pastors of Redeem and distribute the common share, common palliative to them. Whether you are a Muslim or you are a Christian, at least Redeem has the highest number of branches. Baba Adeboye na him go first help us. Ṣó bá tán? Abeg, sense dey abi sense no dey? Sense dey abi sense no dey? Please, make we first start from Baba Adeboye. Then, which number has the highest number of local government? Onípín, ẹ má jà tanra wa, local government no dey share am. Anytime wey I dey pass, I dey always see them, dem go dey call themselves. Come fill paper. APC people go dey call people. Come and fill paper. Come and fill paper. Make dem no use party. Make dem use church. That's number one. Sense dey abi sense no dey? This head no sleep. E dey think. Baba Adeboye, when they wan do election, then they go meet Baba Adeboye. Baba Adeboye should summon them. He has authority. Don't worry. Make we start. You don dey talk Muslim. Wait first. Ah, mi ò like dede rem ṣe. Ah, mi ò like rẹ̀. Ake ní sùúrù, ní sùúrù. Ẹ̀hẹ́n. I don't need biro. Make we dey pin am down o. Catholic, we go, this one, I go make sure say my papa hear am tomorrow. My father will hear this tomorrow. Make una no worry. If he dey sleep, if my papa no dey busy, if my papa is busy, I go gbaja. Senate president, he must hear am. Make una no worry. I no go comot where I dey, dem go hear am. Seyi go hear. Make dem call Redeem pastor. Shetima, he go hear tomorrow morning. Before una wake up, una go see. Gbaja, that's my baba ọkọ, ire useless yẹn. He go hear. All of them. Make we just let us rub minds together. So, Redeem pastors, let them share palliative through all Redeem province. Enter. Another person don bring one. Catholic Church. That one, e don sure. Now, Muslim. Ah, àwọn aláàfáà. Naam. Naam. Ah, how we wan take do this one now? Ansarudeen. I'm not any amount to eat. Hey, hey. Lama we won't rara lishon. Help me be pinning down the post. Please, I don't really know how to do this live. Help me when I finish this post, this live video. Put your comment. We are going to come back and pick point from. I will tag, I will send it that they should come and see. This is common knowledge. So Baba Adeboye is going to help us. Baba Adeboye is part of the list of the people that will help us. They don say Ansarudeen too. All the mọ́ṣáláṣí, let them call the mọ́ṣáláṣí. See, let me tell you something. Ní December, nobody, Governor Babajide Sanwo-Olu, wọ́n pín 750 million. They said Jide Sanwo-Olu, he share 750 million. As dem talk that thing, dem send am give me. Say make I see o. Say I go dey abuse governor. Say governor don do something. My brothers and my sister, na here I carry this my two leg. I go do investigation. I enter market, $5. 5 kobo. Market people no see am. Market people no see 5 kobo out of the money. Na here I go meet them, ìyá ọlọ́jà. Say dem say governor give una money. Make una give market women. Make dem take buy goods, join their goods with the money. Sham kalolo, dem dey cough. The one wey no cough dey stammer. Make we leave these politicians. Make we think our problem by ourselves. Please, Baba Adeboye is the first person that we need. Mosque, yes, mosque and churches, National Mosque, NASFAT. You see, This is not the time to talk of revolution or fighting. Let us bring heads together. Ẹ jẹ́ á foríkorí, let us join our heads together. We will provide solution. How dem go carry 45 trailer? Who dem hand over to? Who did they hand over? Please, oh, somebody should be helping me to screen record this video so that we will spread it round. Because now, all hands on deck. The heat wey dey hit you, dey hit me too. We are not exempted. But since Just Adetoun don come this social media, I have been shouting. You people kept quiet for too long. E be like say na only me come dey market, come dey make noise, dey shout. That's why dem go call me Auntie Cloutina. Keep quiet. Shut up. Now, no be the same problem all of una dey shout for now. Dem come deceive una because dem think say if dem write some rubbish nonsense story about me, I go keep quiet. Why I go keep quiet? I get another business wey I dey do. Abi I get another country? Abi dem tell una say I get sugar daddy for Seme border where I dey go collect rice and pali ẹja? You see where we land ourselves now. So this is not the time to fight. This is not the time to fight ourselves. Common suffering don join all of us together now. A ti dọmọ ìyá nù, common suffering. A ti dọmọ ìyá. My papa, he don tie all of us together. Whether you are from Sokoto, or you are from Gombe, or you are from Calabar, or you are from Abeokuta, common problem don tie all of us together now. Fuel scarcity no dey your area? Eh? Fuel scarcity no dey your area? The people wey dey tell una now say make I keep short before election, nothing wey I no talk. Before COVID too, nothing wey I no talk. Una no listen, una dey abuse me. Shey na only me dey suffer am now, abi na all of us dey suffer am? Emma, you see, that be our government will not come and tell us that we are fools. Na we dey call ourselves fools by the way we talk. Now we come now, we say we wan come talk solution. Eléri ibú ọmọ àlè, ọmọ tó máa ṣánkú kan, that one dey talk say you no vote. The people wey no vote, they no suffer. The people wey vote, they no suffer. Politics period is gone. Make una leave politics. Whether you vote abi you no vote, you get PCV abi you no get PVC, na all of us the fire dey burn. I on AC now. Alára mi ń làágùn bẹ́ẹ̀ ni ẹ̀dá pure water nára. Alára mi ń làágùn, internal heat. Una own better self. We wey we come dey trade with dollar and pounds nko, wetin wey we do? Every day the money dey increase. Ticket, we no fit run comot for this una Nigeria. Eh, we wey no be even Nigeria citizen, we no fit run comot now. Ṣáà wà níbẹ̀ náà, ṣáà wà níbẹ̀ náà. Àbí èmi èmi á kó 12 million lẹ̀ lọ ra ticket first class? Ẹ jẹ́ lọ jókòó sí economy, economy yájú mi jẹ́jẹ́. We don see solution. Do we agree make we first start from NASFAT and Moshala and church? Baba Adeboye, you go help us for this one. Uncle Yemi, even if I no dey talk to my uncle, dem comot me for family platform. Even if I no dey talk to my uncle, Uncle Yemi, this one, I dey chat am this night. Na this night, this night, na here I go chat am. Say, uncle, we don help una see solution. Make dem call Baba Adeboye. Make dem drive 1 million truck of rice and corn. Anything wey dem wan share, make dem hand over to Baba Adeboye. Make all the province, make everybody dey go Redeem, go dey collect first. Oya, ìyẹn tún kọ́. So make we pause am now. We are not talking more than this. Let us take it one point at a time. Just like I said, this is not the time to insult each other. The wèrè tó ń bú mi yẹn, kò lóúnjẹ ńlé o. E no get food o. E still dey look for how e go sell him herb o. No be person wey chop belle full go drink herb now. So please, let us put heads together. As this message go reach up, I go help una. You know say me, I dey talk like say I no dey deny say I no sabi them. I sabi them, but nothing dey this my two leg, nothing wey dey carry me go knock their door, because they are my baba ọkọ. We are in Lagos together. My husband, before he stopped working with government 8 years ago, he was working with them. So there's no way we will not jam. We will jam. And I cannot say I don't have problem with their individual person. I have problem with their official personality. You dey office, you no fit work. Ṣé ẹ ṣe èrè? Sórí yín ò lana. Sórí yín ò lana. Eh? Láìsí pé orí yín, wọ́n forí yín dín puff-puff lábúlé. So me, this one wey we don talk now, I go find as we go pass am up, wey go reach up. Before they go say, "Just Adetoun is spying on us." Ẹ jọ̀ọ́, which secret una get for social media wey Just Adetoun dey spy? Ah, dem brainwash una people. Dey work on una mental intelligence. Shut up! She's spying on us. We don't trust this woman again. She's spying on us. Which office una appoint me? The people wey una appoint, wey una teka, wey una vote, una never see those ones. Na just Adetoun, ẹni arímúlálẹ̀ dìmọ́, because she's available. Una go dey talk to me anyhow. Ṣé wàá tán yín báyìí sí? Ṣé kò tán yín báyìí? Ká ní gbogbo all of us, una don allow us join mouth together, talk our common problem. Eh? Una dey say that one, she's spying on us. Eh, she's lying. She knows them. Who I no know? Who I no know? Who? Una dey take small eye dey look this small girl. Who I no know? Who go say you no know me? If you no know me, you no know my papa. You no know my papa. You no know the largest rug manufacturer in Africa. You no know my father. Ah. Make we go solve this problem. This is not a personal orientation service. This is a general orientation service. Make them start from Baba Adeboye. Yẹn ńkọ́? Akànṣe lára. I will talk to you people later. Make I begin dey call them. Ẹ kúrò lórí phone. Make I go call. There are some people wey I no go call. Mi ní pè wọ́n. Make I dey call the ones wey go call them. Say we don see solution to the problem. Make we start with Mashalashi and Nasfat. I will see you guys later. We go now. We go solve our problem. I dey wait for Papa. I no see Papa o. Ṣé ẹ rí Papa ti sá lọ o? Na me and am do this meeting o. As we dey talk, God just said, "Use your churches." And as I do, he said, "Gbam." Ṣé ẹ rí Papa? Papa go sit down for Canada. You see that Dotun Papa? Dotun Papa go sit down for Canada. Go dey call me, Detoun, abo Toun tó ń bòkú sọ̀rọ̀. But the day wey you come my house, you dey drink shakpeteri. I see vision tell you say you dey go Canada. Since the day wey Papa enter Canada báyìí, na me Papa dey abuse. Èmi náà ni ma, tó bá ti sọ̀rọ̀ jù sìn, na me go arrange as you go come back to Nigeria. Na me see vision say you dey go Canada, you no believe. The day wey the visa come out, you dey wonder say how e happen. You no know say I get God. Eh? Na me Dotun dey abuse every day. Dey, to, because you don dey Canada, you dey abuse me, abuse Tinubu, you dey abuse our president. Ejuso, our president wey no function. Our manage we start. Abeg, make una see me na sit down, sit down, ṣé n jókòó. Mohbad, leave Mohbad matter now. Shebi when I dey talk to una about Mohbad, una no answer me. Shebi una dey take me play. Wetin I don tell una wey no come to pass? Shey una don see solution now? Na la, ah, when I serious, una no serious. Now, una come dey ask me. Oru mu mi, abeg. Wetin dey do us? You people are mediocres. Hypocrisy na im dey kill una. If to say as God bless me, una appreciate me, I go talk, una dey take me laugh. I go talk, una dey take me do content. Now, which one wey I talk wey no come to pass? Make una tell me. Which one wey I talk wey no come to pass? Ẹ ń fi Detoun ṣeré. Wọ́n fi Detoun ṣeré. Ah. My mama go tell me say, "Leave them, they don't know who you are." Èmi kẹ̀. I am not here to prove myself to anybody. I will never prove myself. If I talk, you believe. If I talk, you believe. If I talk, you no believe. Àwọn blogger blogger, àwọn blogger blogger, wọ́n ṣe ẹ ráwọn blogger blogger yín báyìí sí. Make we go solve Baba Adeboye own first. Una dey ask me say wetin Mohbad talk. Person comot for, I comot for London, climb mountain, begin dey pray. Mo wà nínú ẹ̀mí. Mi tiẹ̀ mọ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀. Ṣebí àwọn sẹ̀lẹ̀ ò kí wọnú ẹ̀mí. Mi ò tiẹ̀ mọ nǹkan tó ń ṣẹlẹ̀. Àìkọ́ una ẹ wá ń fi Detoun ṣeré. Èmi ń sọ̀rọ̀, ẹ ń fi èmi ṣẹ̀sín. Ẹ̀sín yín náà kọ́ ló padà dé yìí. Èmi Adétóun. Àwọn tí gbogbo yín lọ bá ń gbà ẹ, you are doing well. Ṣé wọ́n ti bá yín yanjú ẹ̀? Ẹ jẹ́ ká sọ nǹkan tá a bá bọ̀. Ẹ jẹ́ ká sọ nǹkan tá a bá bọ̀. Wọ́n lágbára ibojì. Agbára ibojì òkú, Olúwa yọ̀ǹda fáwa ni. A ò béèrè, Olúwa ló fún wa. A ò sì lè ṣì í lò. Ṣùgbọ́n people wey dey take hypocrisy, fake Christianity, wey go enter spirit with microphone, dey collect una money, una dey believe those ones. Laugh! I still dey laugh now. I fit enter prayer mood the next minute o. Mi ṣe pastor, wòlíì làwa. Bólúwa bá pè wá, á dáhùn. Bólúwa bá já mi jẹ báyìí pé ó yá, mo ní message fún ẹ. Kò sí nǹkan tí mo fẹ́ ṣe sí. Ṣùgbọ́n inú mi máa ń dùn pé they will never take me serious. It dey come. Well, make I go call the people wey we go take settle rights. Make we go settle rights. Make we go settle rights. If you call me Aboku Soro, you no abuse me. Na my name you dey call me. I speak to the dead. That one no be problem. That one no be my problem. That one na spiritual gift, no be my problem. That one is a spiritual gift. It's not a problem. Hey, make I go. Baba Ashabi, we have seen solution. Aremo Ade, a ti rí solution sí one of Nigerian problem. I will talk to people later. Let me start making phone call. If you like, call me Aboku Soro. That is my spiritual gift. There's nothing you can. That one no dey. That one no be insult. Kì í ṣe èébú ara. No be body gift, na spiritual gift. Na spiritual gift. I will talk to una later. Make we find as Tinubu go hear say Baba Adeboye na him go first help. Àdàbà Online TV. Òkè láwa téńté. Mo ti mọ ilé iṣẹ́ kan tó gbà yìí. Tó gbà yìí. Mo ti mọ ilé iṣẹ́ kan tó lámìlaka. Mo ti mọ ilé iṣẹ́ kan tó lóhùn sáfẹ́fẹ́. Àdàbà TV ní bàbá. Ká polówó ọjà ká jẹ́wọ́ gbà. Àdàbà TV ní bàbá. Ìròyìn ajá balẹ̀ lóní jàǹtìrẹrẹ. Àdàbà TV ní bàbá. Gbogbo ètò wa ló make sense dàpọ̀ pátápátá. Àdàbà TV ní bàbá. Àdàbà ò náà ní à ń sùn gbẹ́, iná ń jó, ẹyẹlé gbéra ńlẹ̀. Àdàbà Online TV, òkè la wà téńté.